arje rut keselam kepatang terek ajok rat kacheleng kesung. Hamren Cultural Center asai hem 2015 aningkan si kangpupon puthot asarnu pirthai si kikimthu. Mahamaya constituency Domoka along MAC Lunsing Teron pen kedukdet atum aphan akejoi pen LPG gas kepajir. Adap birta along pen kardom pajirlo. Non birta angton pen arju-ik tha. Number 22 Sarupathar MAC constituency angkang Sarihajan PWD Road Division atum pen non keklembom arje rut Lukhijan pen Japrajan atovar keselam ketang terek ajok hadak kedo arat atum kacheleng aphan kesung kephonang abirta KAT News apherangke Anand Terang pen birta nangpale. Pherangke pen Vosik niphai 30 arni birta kahumri dam ahut Rongkimi lapen Pitiadong arong asor atum kethan ateng ke labangso atovar keselamji aphan kedamtang chiklo jon throk aphrang black topping atovar kedotang atovar si keselam thuji aphan JCB pen paphur thulap ajok nonke boroi toi amat kacheleng aphan sungkrung khangjanglo pusi ningje. Athe rong along arnivang si monit atum kacheleng, hithi kulat kedam, school kedam lapen keso ke-un-e ahut siksak rappik anlo puta ningje rinti. Jasemet keso kachepon atum aphan 108 ke aphi alamlo. Auto pen kedam anta kedam nodak ajok siksak pik anlo pusi hadak kedo arat atum ningje rinti. Lasi ajat abidi pen non laso atovar prapjin pen keselam kepatang dap prangji aphan ta choningri rinti. Athe non an chiklo jon throk keplengtangdet aphi contractor atum amethang asai keklem kepatang terek pen rat aphan pasungkrung puta rat atum ningje rinti. সেইটো ৰাস্তা আজিলৈ পৰা প্ৰায় 6 মাহমান হৈছে নেকি ইয়াত। কিন্তু মানে খালি JCB লৈ আনিছে, আগতে পকালি আছিলোঁ, কিন্তু JCB আনি পেলাই চব ভঙাই দিছে ইয়াত। এইটো ভঙাৰ পিছৰ পৰা আজিলৈকে কণ্ট্ৰেক্টৰ চণ্ট্ৰেক্টৰ ক'তো অহাই নাই। এইফালৰ পৰা আজিলৈকে মানে আমি যোৱাৰ বস্তি অহাৰ মানুহকেইটা অহা যোৱা বহুত কষ্ট পাইছে। কিন্তু ইয়াৰ পৰা এইফালে আকৌ ৰাতি যদি কিবা কোনোবা বেমাৰ হয়, তেতিয়া ৰাতিৰ ভিতৰতনো তেনেকুৱা আকৌ এম্বুলেঞ্চ মাতিলে, এম্বুলেঞ্চ এটাও কয় বোলে এইফালে ৰাস্তা বেয়া, আমি আহিব নোৱাৰোঁ। তেনেকুৱা কওঁতে আমি ইয়াতে বহুত মানে অসুবিধা হৈ গ'ল। সেইকাৰণে চৰকাৰ তৰফৰ পৰা আমি যিটো অনুৰোধ জনাইছোঁ যে এইটো আমাৰ সোনকালে এইটো ৰাস্তাটো বনাই দিয়ক বুলি আমি আশা কৰি ৰাখি দিছোঁ সিহঁতক। কাৰণটো আমি নাজানো, তথাপি আমি হেৰি জানো এইটো ৰাস্তাটো আমি ৰামানগৰ ৰোড বুলি আৰু চৰাইজান পৰা লক্ষীজান বা চৰাইজান, গতিকে হেৰি জপৰানত হেৰি ৰূপতালী বজাৰলৈ ওলাই গৈছে এইটো ৰাস্তাটো। আপোনাৰ কি দিগদাৰ হৈছে? আমাৰ অহা যোৱা, ৰাতি অহা যোৱা বৰ দিগদাৰ হৈছে আৰু ল'ৰা ছোৱালী স্কুলৰ পঢ়াকেইটা বহুত দিগদাৰ হৈ গৈছিলে যোৱাটো। মানে এইটো ৰাস্তা আগতে কেনেকুৱা আছিলে? আগতে আছিলে হেৰি পকা দি আছিলে, বহাৰ হৈ আছিলে। তেতিয়া JCB আনি চব খান্দি পেলাই তেতিয়া অলপ ৰাস্তাটো বেয়া কৰি দিলে। তো অহা যোৱাৰ বহুত কষ্ট হৈছে, দিগদাৰী হৈ গ'ল। ৰাতি হওক, কি হওক, এই এম্বুলেঞ্চকেইটাও অহাবলৈ অসুবিধা পাইছে। কি ক'ব আপোনালোকে? তো এতিয়াতো ভাল কৰিবলৈ লাগিব আৰু চৰকাৰৰ পৰা বনাই দিব লাগিব, এইটো কাৰণে অনুৰোধ কৰি দিছোঁ। Singhason constituency keparlo angkang Tichom arong along irui pen kecho ahithi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen kedamtang Vosik niphai 23 arni ingpudet pen Vosik niphai 30 arni pen kechengsi ahithi kecho pangcheng pontanglo. Tichom arong NH 36 kacheleng atovarpi adung along irui pen kecho ahithi Karbi Anglong Autonomous Council CEM ingpudet pen Vosik niphai 30 arni pen Bokolia ahithi along kejor kelang dunver atum pen laso ahithi along hormu nanglandunsi Tichom arong ahavar angkang kedo arat aphan varsai keme piponlo. Laso ajok Singhason constituency MAC mate EM Amarsing Tisso aphan rat atum kejut un-e akero pajir rinti. Laso ahithi along hem kekim ponthek apot arve arni pen tame nonke matha nangnelo pusi KAT News apherangke kahumri dam ahut kejor kelang atum lapen hithi kedun arat atum pen ningje rinti. Lapen kevangjilang arni sitame kejor kelang along la-an sose chirungsi laso ahithi pangcho ponpo puta pherangke angno thandun. Hithi along nangkedun pen hormu hartar kenam pon atum sitame Karbi han parvo lapen thesere ahuta ta kelong pon apot ning arong rentilo. Anparta tovarpi kacheleng atum ta motor pasang pen hithi along kejor kelang ason kenam pon renti abirta ripdunlong. Hamren Cultural Center kedamtang 2015 aningkansi Vosik niphai 23 arni Bidya Sing Rongpi Art and Culture a-EM kikhibom ahutsi ahem ingpupon. Laso aphi pen ke saike atum bangso asai hem kimi alongsi sai klemponbom. Bonsitame bangso asai hem kekim a-contractor abang keklem asai ke-oipik ajok hem kimi lutdet pen saike atum kaike amat arve arum lok kedo nang atenglo pusi KAT News apherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Atheke asarnung arve lipik, lanchot ta kali angsong ceiling anta arum nangkeklo-et ajok kedo kethak phere meme anlo. Lasi puthot saikhi atum pen Art and Culture a-EM Rupsing Teron aphan bangso alam palisi pining 2028 aningkan puthot kaselam thuji aphan chenglo. Pherangke pen adim along kahumri dam ahut kelongdam ateng ke kedotang asarnung lapen arpong anta panghang thai, prit thai, var thaisi akimi asarnung kaselamji aphan kekim kerang atum pen sai keklem kepasik thekdam long. Anparta ceiling nangklo thu-et na pura arum pen chek arpu, archakrai lapuson ta do. Sai hem arlo hormu hortar an ke lapusi pangjai hailo. Jongsi arve kejang thedung pulote lahai ahormu ke nahok lapo. Kachinidam nangji alam abang ke RCC building ahem jongsi ahem kimi lutdet pen ningkan kethom anta dono lapen phri thu-et si akimi kaselam thu nangkok pulote lake ahem kekim a-contractor tong keklem pameme ma mate kepaklem atum tong thangnat ta pudundedet ma pu memelo. Non keklem abang ke ko-an arji ding tong nangdunji ne lake aporsi ethanpo. Bangso ahem ke ningkan 2015 aningkan si hem kimi lut. Bonsitame non ako phri thu-et pen non kaselam thu kopi apotlo la? Suman ahormu abang ke hala keklem atum amukha abang ting ta henodaklo, arve libarelo, lapen ako ceiling amukha ta nangklo-et. Mane nelitum kedo abang Toraja lo. Si non akimi ako sar aphan atum men choningri si ako kaselam thu. To. Ancha. To ahem non phri thu the ako ahut nanglitum ko-anlo kesung? Kopi? Kesung kedolo. Ne, office do ni hai dolo. Lasonsi hong berenda to phong phong nalo, kula tu hem. Kimi de berenda hem berenda to phong phong nalo. Lasi siksa ko. Solo ba. Ante bangso ahem ke aphrang pen arve li-o pu pen ahut lapen lasarnung ceiling nangkeklo lahai aphuthak ladak local EM, Art and Culture EM dak nangchelang ma? Laso ahormu vang avang. EM sir ta vang. Vanglo, lasi lang tekanglo. Laso aphi si ako non laso ahem akimi pithulo. Non malomso apor aphan dina parman birta mungchon ponik sina. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। হেৰা, NRCৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাখন যে প্ৰকাশ হোৱা কথা আছিল, কিবা গম পাইছা নেকি? বিজ্ঞাপন এটা পাইছোঁ দাদা। ব'লক দাদা, NRC office যাওঁ, ভালদৰে সবিশেষ জানি লওঁ। ব'লা। ছাৰ। আহক, আহক। কওকচোন, কিয় বা আহিল? NRCৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাখন যে প্ৰকাশ হোৱা কথা আছিল, কি হৈছে তাকে জানিবলৈ আহিলোঁ। উচ্চতম ন্যায়ালয়ৰ নিৰ্দেশ অনুসৰি পৰীক্ষণৰ পাছত যোগ্য বিবেচিত সকলো আবেদনকাৰীৰ নাম সন্নিৱিষ্ট কৰি নিৰ্ধাৰিত সময়মতে NRCৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাখন প্ৰকাশ কৰা হ'ব। খচৰাখন ওলোৱাৰ পাছত বা কি হয়? NRCৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাখন প্ৰকাশ পোৱাৰ পাছত দাবী আৰু আপত্তি জনোৱা প্ৰক্ৰিয়া আৰম্ভ কৰা হ'ব। দাবী উত্থাপনৰ প্ৰক্ৰিয়াটোনো কি? NRCৰ সম্পূৰ্ণ খচৰাত যদি কোনো আবেদনকাৰীৰ নাম অন্তৰ্ভুক্ত নহয়, তেন্তে সেই আবেদনকাৰীয়ে নিজৰ নাম অন্তৰ্ভুক্তিৰ কাৰণে দাবী দাখিল কৰাৰ আকৌ এটা সুযোগ পাব। আৰু আপত্তি জনোৱাৰ প্ৰক্ৰিয়াটো কি? যদি কোনো অযোগ্য ব্যক্তিৰ নাম NRCত সন্নিৱিষ্ট হয়, তেন্তে তাৰ বিৰুদ্ধে আপত্তি দাখিল কৰাৰো সুযোগ পাব। ছাৰ? কওকচোন। মই যদি সকলো তথ্য পাতি ভালদৰে পৰীক্ষণৰ সময়ত দিব নোৱাৰিলো, তেন্তে মই সেই তথ্য পাতি আকৌ দিয়াৰ সুযোগ পামনে? চিন্তাৰ কোনো কাৰণ নাই। আপুনি তথ্য পাতিসমূহ দিয়াৰ আকৌ এটা সুযোগ এই দাবীৰ সময়তে পাব। দাবী আৰু আপত্তি দাখিল কৰা পদ্ধতিৰ বিষয়ত সুকীয়া বিজ্ঞাপনত প্ৰকাশ কৰা হ'ব। অ', তাৰমানে এইখন চূড়ান্ত NRC নহয়? নহয়, এইখনো খচৰা NRCহে। সকলো দাবী আৰু আপত্তি নিষ্পত্তি কৰাৰ পাছতহে চূড়ান্ত NRCখন প্ৰকাশ পাব। আৰু এই চূড়ান্ত NRCখন 1971 চনৰ 24 মাৰ্চৰ মাজনিশাৰ সময়সীমা অনুসৰি সকলো প্ৰকৃত ভাৰতীয়ৰ নাম অন্তৰ্ভুক্ত কৰা হ'ব। NRC আমাৰ অসমৰ কাৰণে এখন গুৰুত্বপূৰ্ণ দলিল। আহক, আমি সকলোৱে একেলগে NRC উন্নীতকৰণ এই প্ৰক্ৰিয়াত সহযোগিতা আগবঢ়াওঁ। Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihena Mophi puthot birta along vangthulo. Mahamaya constituency along local MAC pen Vosik niphai thomkep arni kedukdet ahem ahum atum aphan LPG gas akejoi pen keron abirta pherangke pen birta nangpale. Mahamaya constituency MAC Lunsing Teron pen Dokmoka Cinema Hall aban along keduk parpik mate BPL family atum aphan akejoi pen LPG akerap kipi pajirpon. Alangli ahin pen kedukdet ahem ahum atum aphan kerap kipi pajirpon ajok kachoro alamthe pajirponlo. West Karbi Anglong District Bithung Rengthama constituency angkang Tumpreng along PWD IB ahem kelang kepangkre lapen kehon abang kave ajok kepamoring sam abirta Vosik niphai thomkep arni pherangke pen birta nangpale. West Karbi Anglong District Bithung Rengthama constituency along kedo Tumpreng PWD IB ahem putin abang ave. Karbi Anglong Autonomous Council pen kedengpon prekjam a-department IB ahem kedo akenangsot pura kekim asai kedengpon ke mesen alamlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen prekjam a-department tin IB ahem sitame kekim kerang asai kedengpon-et nangji ke akenangsotlo. Sitame IB ahem kelang abang do nangji lapen kaike ingthir-et nangji. Tumpreng PWD IB ahem along pherangke pen kahumri dam ahut IB ahem ainghap paisong lapen gate haihui anta ave. PWD IB ahem kehon abang ave ajok pi chainong kedo adim si mandetlo. Lapen IB ahem sitame pen an aningkan dotangdet aphi ta kaselam kepatangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM PWD arpu kedo atum sitame ardi ke-en abang kave ajok PWD IB ahem pu tin meme kalidetlo pusi birta nangle. Adap birta abang lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.